Tapos palang o gadag kahoy. Asa man ka? Niga, pilit ka kahoy? Kahoy sa yung kahoy nga. Pawa man og lukay og takong. Siga man ni. Pila po na? Man, palit gatas bibi. Palit gatas bebe? Pila man rin na? Ego na, cheese. Jis? Kuwang pa ng jis palit gatas. Ego na na, palit bibi, loy bibi. Ahon na naman kahata ka gatas. Hatag ka gatas? Sa kanang kahoy, imuha na isugnod na nimo. Emon ni kahoy. Imo ihatag ng kahoy. Sige, hara ka alis dan og suwak. Sama. Sige. Bibi, inom na data. Abay mo bebe. Bibi, Dapo man bebe, dapo. Nagapo. Bibi, gatas bibi. Gatas.